Where guys, South Africa is a movie. Nieva, molweni ndinamkela kuMamgobhozi TV. I-video ebendisanoyibona ke namhlanje kaNomsa Buthelezi, niyamazi Nomsa Buthelezi, i-actress, presenter, siyamazi nokwa Perfect Wedding. Now ndenzeka sana uthe gqi ekhala apha ku-Facebook live ebalisa ibali elingakholekiyo otsotsi jonga baye bezisiza nezikelem every day. Now uNomsa uthi ke bethunani ufumene i-call from someone ogama linguNolthando wathi kuye ba ufuna umuntu wedeko uphoqwe ngumuntu ebezamsebenzisa and ke ukena uya kwi-vacation, umtshato uzaba next month, so ufuna kwi-vacation yonke into elungisile, uzawubhadala imali kwangoku yonke into, and then umthembile ngoba uyamazi ba unazo connections yabo kunto dibene nento zemitshato. Hayi uNomsa athi akho ngxaki, athi ke ufuna umuntu around I think uthe Kempton Park Alexandra. Hayi uNomsa akho ngxaki nyani, uthi uNomsa ndifonele ichomi yami endiyaziyo uba ungumuntu wedeko, ukubone nguJanuary wethu ibhizinesi slow, abantu abanamali, so I mean nansi opportunity ichomi yami izawutya. Hayi ichomi yakhe ithi akho ngxaki, bathethe ke noma nechomi efonini yaqona jiki ngoku nangu uNomsa efumana i-phone call from a friend yakhe ekhala, and in the background ayavakala namadoda esithi hey like cooperator wena uyabo uyakhala, please ningakhenlinge nindibulale, into yenzekileyo ibingotsotsi abaya bindlela befuna uhijacka imoto yechomi yakhe. So ngela xesha le chomi ifone inoba icofile ifone bengaboni aba akakwazi uthetha, bayamshouta bayahijackwa. So ke uNomsa uyakhala une-stress, udinga uncedo, uthi ufonele emapoliseni, amapolisa awamncedi, uyazama ucacisa, uyazama ukwehla, abamncedi. So uqhuma ke makangene ku-Facebook to see if akekho umuntu onombona, because uthi uyawafonela back la ntombazana, and uthi le ntombazana iku-WhatsApp because akaniki nabana iinamba zabantu, so ngumuntu oku-WhatsApp wakhe lo omaziyo uyabo lo wenze lento. Uthi amfonele ke le ntombazana enguNolthando, uthi abe sesiva ba ilizwi lakhe ngathi litshintshile uyabo, ilizwi lakhe litshintshile njela, ambuze azenza ngathi akayazi ba ichomi yakhe bahijackiwe, athi kuhambeka kanjani ichomi yami ifikile, athi yena ewe hayifikile sidibene yonke into iright. Uthi ke athi okay abe se dropa ke i-call. Uthi ke sana after that uye akaphinda wayibamba ifone lo Nolthando, kodwa ke ngoku xa bejonga naku-Truecaller ayingoNolthando, lokubhalwe uShepherd Malusi efonini never. So ke bayazi bakwenzeka ntoni nechomi yakhe, then waphinda wabuya ke kwezokwenza update, udelethile ke le live le ndithetha ngayo, but ke I saved it. Uthi ke caba ichomi yakhe kule ndawo yedeko akuyo unoboss wakhe, so boss wakhe ke ucele uNomsa ba ayidelete la live because imosha i-reputation ye-business. Wabenga understand ba njani because she didn't mention the name of the business kula live, nyani ke khanga imention, so but xa beyimentionile ke ku-post yabo, because kaloku ufuna abantu bancede, so you're trying to give out i-details yabo. So ke kwafuneka bayicime ke lo live, wabe esithi caba lo muntu uthi unguboss babafumene uchomi wakhe and behamba caba nomyeni wakhe. So guys awukho safe noba ungathi hayi ndiyodibana lo muntu uzawuthi make sure ndihamba no-brother wam okanye nomyeni wam. Xa nidibana nootsotsi abaphethe imipu abathathu even bebabini akho nto noyenza, even if we-one yabo, ngoba nina benisithi into yomsebenzi anizilungiselanga. Le nto bethinani ingenzeka nakubana, and eyona nto ibimkhalisa imvisa kakhulu ngoyoba nguye onike i-details ze-friend yakhe, so if anything happens kwi-friend yakhe uthi asoze azixolele ngoba kaloku nguye like alotywe ngaye ukuya kwabatsotsi. So ke guys let's be careful, andiyazi banjani because nyani nam xa ndinofowunelwa kuthiwe athi umntu mhlawumbi ucela umntu owenza into ethile, I mean soze uyicingele uba ngutsotsi lowo, nawe uzawunikeza ucinga uchomi yakho, uzama uyinceda, uzama uyityisa uyabo. So ke uthi ke uNomsa uzasi-updata because ebengekathethi nechomi yakhe nomyeni wayo ngela xesha ke bezochaza uba i-live le funeke eyidelithile, and ke ukuyidelitha because abantu ngamadoda aba bale company bamfowunelayo bathi makayisuse la live. So ke sawuphinde sive ke xa si-updata. Enkosi kakhulu ngothi nibukele le video bethinani, khanitsho ke nakhe banecinga ntoni ngesi scam sitsha ngoku soba kulotywe umuntu foba ahijack okanye ke usenorojwa nemali ba unamoto, like abantu bazama indlela zoba bakufumane uye kubo. Ndanibona kwivideo elandelayo, bye.